ghânèka, Ka'. Dâmma, Lè', dâmma, Lè'. Pon Mbak Suraiya ca'an bâdâ min-rammin, Ka'. Min-rammin apa? Rukun Family sè dâri Madhurâ, Ka'. Oh, Rukun Family sè dâri Madhurâ. Iyâ. Oh. Jhâ' Lè', bulâ rèng abit ta' atemmo bân Rukun Family, bulâ lakar terro jhughân nèngghu Rukun Family. Bâdâ neng è dimma? Poro dimma? Bâdâ è Polo Gili Katapang, Ka'. Oh, Probolinggo. Iyâ. Ada, Lè', pèdâ, Lè', ya, ada. Mayu, Kaka', Ka', Ada, ada. Sè jhâ' noro', mon nèngghu Rukun Family, Mbak Suraiya, Ka', sè andi' karjhâ. Rowa tamoyya, arowa, Ka', ma' cè' bânnya'na. Adhu, madâ', Lè', bulâ noro'a. Ayo, noro' ka Gili Katapang, Ka'. Entara ka Polo Gili Katapang. Bâdâ karjhâ, Lè', è compo'na Bapa' Sumi. Ca'na dhika sapa, Lè'? Ghâ'-tangghâ'na. Rukun Family. Alè'. Apa, Ka'? Madâ' jhâlân. Alè'. Apa, Ka'? Nompa' sampan. Monyè kata', monyè kata'. Rowa bâdâ. Sapa? Ka', ma' lancèng sossa. Ah, oke, oke. Mon abhâreng arowa, Ka'. Abhâreng sapa, Lè'? Pak Haji Agus. Oh, Pak Haji Agus. Sè ngoca' calonna kalèbun. Wa' Abah Asnal, Ka'. Nah, bebol. Pèra' top ngontop. Kan ngontop kèr-mèkkèr ghânèka, Ki. Mon sè andi' arowa, Ka'. KM Sumber Tama. Mon anèko, Lè'. Pas rajâ, Ka'. Sapanya nyamana pèk. Orèngnga pasra, Lè'. Ngèrèm ka bulâ pon saratosan. Mon napè polè, Lè', karè Pak Ji Agus. Mon masalah sè èamplop, ta' ètangalè bân orèng bânnya'. Alè'. Apa, Ka'? Madâ' senta'. Alè'. Apa, Ka'? Madâ' senta'. Oi, oi. Monyè kata', monyè kata'. Wa' Ka' Eppèna, Ka', sè lancèng sossa. Lancèng sossa. Kèng pasra. Mon sè andi', Ka'. Bârâmma, Mon? Siliwangi dua. Oh, ghânèka sè andi' Siliwangi dua. Mon asarong. Bârâmma, Mon? Ka', bârnana biru. Terus? Èbâs-abâs, Ka', ta' ètangalè, Ka'. Tamba parjhughâ. Ngabâs èpèk, Lè'. Sè 1 Agus pon èkala. Tarètan Amsek, Ka', bâdâ è dimma? Sè mènta ghânthing, Ka', ma' senta'-sendhâl. Rowa bâdâ kandhungan Ka' Nadâ. Bilâ Ka' Nadâ, Ka', tanto Yu Asri. Ma' pèra' kaduwâ 1 Agus, ma' sè èbelli. Kaulâ panèka sè kaduwâ ma' ghi' ta' èbelli. Sakalangkong Pak Haji Agus, sakalangkong pangèstona, pangèstona. Lè' Nadâ coma sarat dhika nyangoè kaulâ. Alè'. Apa, Ka'? Mayu, mayu noro'. Kalau ada emas. Alè'. Apa, Ka'? Ponapa jeneng? Anu apa? Neng. Neng Gua Rukun Family. Mator sakalangkong dâ' Lanceng Soksa. Jhughân Yang Mulia Bapak Haji Agus.